Ini kita sengaja pakai bahasa ini ya, Bahasa Jawa. bahasa Jawa, lagu-lagu seperti ini karena biar mengena banget. Selamat pagi Sobat Sehat, karena hidup harus sehat, bahagia, dan berarti. Sobat Sehat, pagi ini kita kedatangan gestar yang luar biasa. Siapa lagi kalau bukan tim PPI Puskesmas Bluto. Selamat pagi teman-teman. Selamat pagi, Dokter. Nah, bisa diperkenalkan ini dari tim apa aja di Puskesmas Bluto? Saya sendiri Dokter Nanang, terus sebelah kanan saya, Sofia di bagian laborator. sebelah kiri saya. Saya Hadi dari unit farmasi Puskesmas Bluto. Ini dari tim apa ya kalau boleh tahu? Kebetulan tim kita yaitu memegang PPI atau disingkat dengan pencegahan dan pengendalian infeksi. Kepanjangannya itu dokter. Kepanjangannya. Oh, sorry. Oke. Jadi PPI ini tugasnya yaitu untuk mencegah dan meminimalkan terjadinya infeksi, dokter. Infeksi selain pada pasien, pada petugas, dan juga pengunjung dan masyarakat yang berada di sekitar fasilitas kesehatan Puskesmas Bluto. Oh, mantap, Gitu. luar biasa. Beberapa tahun yang lalu saya pernah mendengar dan memutar ada senam yang diciptakan dari tim PPI ini. Kira-kira senam apa ya waktu itu? Oh, betul, dokter. Jadi tim kita berinovasi dengan cara membuat grup senam ya, Mbak Sofia. Oke. Grup senamnya tentang etika batuk. Tujuannya apa? Yaitu untuk biar masyarakat itu lebih tahu, terus kemudian biar lebih mudah untuk memahami tentang etika batuk. Jadi dibuat melalui senam gitu. Iya, betul. Biar mudah diingat gitu. Nah, iya. Mereka Hafal ya. apa aja yang dilakukan pas waktu batuk itu. Iya. Jadi setiap saya berangkat itu saya sering mendengar, jadi lama-lama saya juga hafal. Iya. Memang tujuannya seperti itu itu ya. Iya. Oke. Jadi pasien sambil menunggu sambil mendengarkan. Gitu. Kalau Mas Hadi ini posisinya pada saat senam barisannya sebelah mana gitu Mas Saya Hadi? baris paling belakang, paling pojok, Ya, paling pojok. gede sendiri. Senternya ya. Iya. Kalau Mbak Sofi Yang mana ya Mas? paling depan Paling depan, sendiri paling ya. depan. Iya. Boleh kita putar senamnya supaya sobat sehat di rumah biar bisa tahu senamnya seperti apa. Mungkin bisa kita putar, boleh? Ini sekali Boleh. dijelaskan. Oke. Mbak Sofi. Nanti mungkin bisa dijelaskan Mbak Sofi ya. Ini sudah dibuat beberapa tahun yang lalu Mbak Iya, Sofi benar ya. sekali. Sebelum ada pandemi ya. Oke, COVID sudah ya. ada pandemi. Nah, ini aktornya Mas Hadi. Nah, ini etika yang salah. Karena apa? Karena datang ke puskesmas tanpa masker. Batuk padahal ya. Batuk juga. Iya. Nah, ini. Diberi masker. Batuknya pun salah ya ini ya. Ini contoh yang tidak bagus ini ya. Batuk yang benar yang seperti apa ya? Kalau batuk benar ya. Nah, ini nanti dijelaskan sama petugasnya ini. Nah, itu yang Ditekan. paling penting ya. Ditekan ya. Ditekan di bagian hidungnya Mbak Iya, Sofi benar ya. sekali. Biar lebih rapat. Biar Iya, lebih- biar nggak ada celah ya. Jangan terbalik ya. Iya, nggak boleh Jadi, kebalik. nggak boleh Soalnya yang kebalik. bawah itu memang nggak ada Kawatnya, pengaitnya, nggak ada pengaitnya. Oke. Mari kita terapkan. Nah, ini senamnya. Sekidot. Ini senamnya ya. Nah, ini. Kita. Nah, itu Mas Hadi yang di belakang dan yang paling depan ini instrukturnya. Mudah diingat sekali gerakannya ini. Iya, mudah. Ini kita sengaja pakai bahasa ini ya. Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Jawa, lagu-lagu seperti ini karena biar mengena banget ya. Iya. Kalau Jawa Timurnya terasa. Terasa ya. Oke. Jangan khawatir, ada translate-nya kok. Nah, ini cara batuk yang pertama harus pakai masker. Yang kedua pakai lengan atas ini ya. Iya, yang dalam ya, ini, Dok? yang dalam. Kalau yang luar susah lah. Ya. Jangan lupa dibuang di tempat sampah ya. Ya. Nah, nih. Cuci Nah, tangan. cuci tangan ini Selalu, jangan ya. sampai lupa. Nah,
Jadi Kita ada Mungkin bisa Tolong diurutkan diurutkan. ya, coba Ya. mungkin bisa diurutkan teman-teman. Jadi yang pertama kita harus pakai masker ya kalau Ya, batuk. betul. dan maskernya jangan dilepas. Ya, jangan lupa pengainya kayu di Ya, atas hidung. pemainnya dirapetin Iya. biar nggak ada celah atau Oke. rongga yang memungkinkan ada infeksi yang masuk ya dok. Oke. Nah itu kalau kita batuk, kalau kebetulan nggak pakai masker, bisa pakai lengan atas yang bagian dalam. Oke, seperti yang gerakan tadi ya. Iya, benar Seperti sekali. ini, pemirsa. Nah, atau Ditekuk gini ya. aja, Dok. Ditekuk Biar aja. nggak kena temannya ya. Oke. Terus yang ketiga? Yang ketiga bisa pakai apa itu? Tisu. Tisu. Iya, Tisu. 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 Pakai tisu gini, terus kemudian Sekali setelah pakai. sekali pakai dibuang ke Dibuang di tempat tempat sampah. sampah. Dan yang terakhir jangan lupa cuci tangan. Jadi tisunya langsung dibuang ya? Langsung dibuang. Tidak disimpan ya? Enggak. Oke, tidak. Yang terakhir cuci tangan. Cuci tangan. Cuci tangannya pakai air mengalir atau? Pakai air mengalir, terus Kemudian? bisa pakai hand kalau tanpa air berarti pakai hand sanitizer. Kalau seumpama dengan air yang mengalir, pakai hand wash. Oke. Pakai sabun. Pakai Sabun. sabun. Iya. Oke. Tim PPI ini luar biasa, jadi bisa memberikan informasi kesehatan melalui senam yang diciptakan dan mudah diingat, sobat sehat. Jadi mungkin dari tim PPI ini ada rencana akan membuat senam lagi kira-kira? Kalau rencana dan inovasi itu wajib, Dokter. Harus. Harus. Rencana setelah senam etika batuk ini mungkin kita akan membuat senam cuci tangan. Cuci tangan Nah, juga. ini. Oke. Cuci tangan yang sudah terupdate dan sudah dimodifikasi dengan Gerakan. Nah, otomatis Mbak Sofi itu. Nggak tahu nanti gerakannya seperti apa, goyang-goyang atau gimana. Biar Nah, lebih itu. mudah diingat Iya, mungkin. Nah, gitu. Oke. Mungkin ada sebelum kita akhiri ada pesan khusus buat sobat sehat di rumah, Mas Adi. Pesan khususnya jaga kesehatan, Jaga kesehatan. pakai masker dan jangan lupa cuci tangan. Oke. Ada Dokter Nana mungkin silahkan. Jaga jarak, tetap patuhi prokes meskipun kondisi pandemi sekarang masih lagi menurun. Oke. Jangan. Dari Mbak Sofi silakan. saya cuma mau nambahin aja ya dok. Ya, silakan Mbak Sofi. Kalau untuk cuci tangan Iya. pakai yang air mengalir, waktunya itu 40 sampai 60 detik, Detik ya. ya. Jangan terlalu cepat, nanti takutnya ada yang kesingsal. Apa sih dok kesingsal itu? Jadi yang luput gitu ya. Iya, luput itu apa ya dok? Yang tidak tercuci Tidak. gitu ya. Tidak terjangkau dengan Tidak air. Oh, terjangkau iya benar dengan sekali. Terjangkau dengan air. Ya. Terus kalau yang pakai hand sanitizer bisa 20 sampai 30 detik. 20 sampai 30 detik Iya, ya. jangan terlalu lama karena kan hand sanitizer itu kan ada bahannya alkohol ya. Hmm. Kalau terlalu lama kan nanti alkoholnya menguap. Iya. Kalau menguap tidak bisa mendesinfeksi. Oh Begitu. gitu, tujuannya gitu ya Iya, Mbak benar Sofi ya. sekali. Jadi oke. Dokter Nana dan tim PPI ini sangat kompak sekali. Saya lihat gerakannya itu sering diputer di ruang tunggu ya kalau nggak salah. Iya, ya. di ruang tunggu. Setiap hari atau bagaimana Mas Adi itu? Setiap hari dokter, dari mulai kita buka pelayanan sampai kita tutup pelayanan. Diputar Jadi, terus diputar menerus, terus ya. dengan jeda waktu sekitar 30 menit. 30 Jadi menit. pasien-pasien itu tahu mendengar dan Hafal. hafal Ya, gitu. oke. Seperti itu. Tujuannya memang seperti itu. Tujuannya memang seperti Seperti itu ya, itu, ya. sambil menunggu Sambil ya. menunggu, Oke. Iya, supaya kita semua hafal karena gerakannya memang mudah dihafal. Iya, Oke. dan karena merubah kebiasaan itu susah Susah ya, ya. Dok, ya. Iya. Jadi kita harus seperti itu. Sebelum kita tutup ada semangat untuk kita semua dan teman-teman yang sobat sehat di luar dan teman-teman nakes mungkin dari kelompok PPI ini. Semangat sehat ya, semangat sehat semua ya, semangat sehat, jaga kesehatan selalu. Sobat sehat, mungkin mudah-mudahan ini acara yang dibuat dari tim PPI ini bisa membawa berkah dan manfaat untuk sobat sehat semua. Amin. Senam etika batuk dan bersih oleh tim PPI Puskesmas Bluto. Oke, salam sehati, sehat, bahagia dan Berarti